Ровно 25 сыл анараа өттүгэр бэс ыйын 24, 27 күннэригэр Тааттаҕа, Ытык Күөлгэ Олоҥхо оонньуулара диэн үрдээх улахан биһи улууска хаһан да буолбатах мероприятиелар буолан тураллар. Олоҥхо оонньуулара диэн олоҥхо ыһыаҕа буолбатах. Бу 1932 сыллаахха бастакы ыытыллыбыт Саха сирин спартакиадатыттан аҕаламмыт оонньуулар буолаллар. Ону 2007 сыллаахтан Олоҥхо оонньуулара диэн ааттанан тураллар. Бу бастакы дьаһал ыам ыйын ыйыгар Саха Республикатын правительствотын председателэ Былааһап Пилибаттааһыннаах дьаһалыгар таххан турар. Бу Тааттаҕа бэс ыйыгар 99 сыллаахха оонньууну ыытарга диэн олоҥхо оонньууларын Онно тэрийэр комитет председателинэн бастаан Назаров Семен Николаевич анаммыта. Онтон сотору буолан баран бу Семен Николаевич ис дьыала министрэ буолан көһөн хаалан бу Васильева Екатерина Сидоровна оргкомитеты дьаһайан үлэлэтэн турар. Ити бириэмэни 98-99 сыллааҕы санатар буоллахха, үрдээх эмиэ дойдуга даҕаны, республика даҕаны бу биһиги улууспутугар үрдээх уустук уонна ыарахан кэмнэр этэ диэн этиэххэ наада. Бастатынан туран бу дойду үрдүнэн харчы суох, үп-ас тиийбэт, хамнас төлөммөт, үлэ-хамнас барбат буолан дефолт буолбутун бары өйдүүргүт буолуо, 98 сыллаахха ити бастаан атырдьах ыйыгар буолан турар. Итиэннэ оттон бу ол кэнниттэн үп-ас дьэ кэлбитэ диэн сорохтор этэллэр гынан баран бу бастакы үп-ас 99 сыллаах хаһаайыҥҥыттан уонна күһүҥҥүттэн ыла ити арыый да кэм били нормальнайдык хамнас төлөнөр буолан турар. Күһүҥҥүттэн үбүлээһин даҕаны хамнас төлөөһүнэ 99 сыл күһүнүттэн эрэ буолан турар. Оттон Тааттаҕа 99 сыл эмиэ сүрдээх уустук дьыл буолан турар. Манна биһиэхэ бастакы халаан уута кэлэн алта нэһилиэкпит ууга бараннар ыксаллаах быһыы-майгы биллэһиллэн турар этэ. Итиннэ ити Амма нэһилиэктэрэ Даайа Аммата, Чычымаах, Харбалаах, Чымнаайы ууга улаханнык эмсэҕэлээбиттэрэ. Итиэннэ Баллаҥҥа турар Уус Таатта да уонна Харалдан даҕаны эмиэ ууга бараннар эмиэ үрдээх элбэх хоромньу таххан иннэ күһүҥҥү аҥыллы кыстыкка киириэх ыллы үлэ баран турар диэ этэ. Онуттан үп-ас суох диэн буолбакка, оттон тэрээһин үлэ хаҕыламмытынан барбыта. Манна бастатан туран тэрийэр комитет диэн тэриллэн турар. Манна араас хайысхаларынан эппиэттээх салайааччылар ананан тураллар. Холобур, ити тутуу өттүнэн Бочонин Уйбаан Иванович биһиэхэ кэлэн холбуйааччы баһылык буолан баһылаан турар. Бу тэрээһин боппуруостарга Соров Михаил Михайлович оччотооҕу улуус баһылыгын бастакы солбуйааччы быһыытынан баһылаан-көһүлээн турар. Бу спортивнай өттүн Никифоров Петр Петрович эмиэ улуус баһылыгын солбуйааччы, үп-ас өттүн Руслан Петрович Неустроев баһылаан тураллар. Манна нэһилиэнньэни кытта үлэни Маргарита Николаевна Николаева уонна холобур ат сүүрдүүтэ курдук эппиэттээх мероприятиены Каприн Гаврил Иванович аһылык проблематын быһаарарга Петров Анатолий Прокопьевич курдук дьоннор халайан комиссиялары үлэлэтэн барбыттара. Бу оонньууларга улахан болҕомтону биһиги нэһилиэнньэ көмөтүгэр ууран турабыт. Манна бас саҥа тэриллибит түөлбэлэр күүс уох буолан тураллар. Ити ырааһырдыы буоллун, араас улахан субботниктар буоллун, тэрээһин үлэлэр буоллун барытыгар түөлбэлэр нөҥүө, нэһилиэктэр нөҥүө ыытылланнар көрдөөх дьону дьон-сэргэ өрө көтөҕүллэн уонна күүскэ кыттыһан тураллар диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон нэһилиэнньэ бу оонньуу буоларын сүрдээх көхтөөхтүк уонна үөрүүнэн ылыммыта. Манна мин бэлиэтиэхпин баҕарабын бу Таатта улууһугар уруккута Яков Луковцев диэн аатырбыт чемпион уоппарбыт Ким даҕантан даҕаны бу ыйыы көрдөөбөккө бэйэтэ хаһыакка ыҥыры таһааран турар. Күһүн бу сүөһү өлөрүүтүгэр буолар мүһэлэрбитин барытын мунньаммыт олоҥхо оонньуутугар буолар күрэхтэһиилэргэ кыайыылаахтарыгар биэрэр гына диэн оҥоруоххайын диэн этэн турар. Онон үрдээх элбэх мүһэ мунньуллан нэһилиэктэртэн, Ытык Күөлтэн, дьонтон-сэргэттэн босхо киирэн турар. Биһиги үс бастакы миэстэни ылбыт туох баар күрэхтэһиилэргэ барыларыгар мүһэ биэрэр кыахтана түспүппүтүн өйдүүбүн. Итиэннэ оттон бу нэһилиэнньэ көмөтүнэн үрдэ улахан субботниктар бараннар ырааһырдыы үлэтэ баран турар. Сүрдээх уланы бу түөлбэлэр уонна нэһилиэктэр ыытан тураллар. Ол курдук ити Кыйыны, Кыйы нэһилиэгиттэн хаҕалаан, кырыныссаттан хаҕалаан, суол кытыытын барытын ыраастаан, Ытык Күөлгэ ыраастаан кэлэн тураллар. Уус Тааттаттан сорох делегациялар өрүһүнэн кэлэн тураллар. Ойуун Уус Тааттаттан хаҕалаан уолбалар уонна бу Ытык Күөл иһигэр улахан үлэлэр баран тураллар. Өйдүүргүт буолуо бу Сөркөөх нэһилиэгэ Бурдулин Гаврил Гаврильевич баһылыктаах улахан үлэни били кинилэргэ свалкалара хуол кытыытыгар этэ. Ону барытын куһуох гынан ыраастаан оҥорон, бу оонньуу буоларыгар барытын оҥорон тураллар. Победалар Михаил Лукич Архипов бу нэһилиэктэн суол икки өттүнэн тараахтаан кэлэннэр Ытык Күөлгэ суолу ыраастаан ол иннинэ хаһанан уонна ыһылларга ыһылла ыһыппытын барытын хомуйан күөх хонуу оҥорон туралларын өйдүүбүт. Оттон уолбалар бу бэйэлэрин суол кыйыта турба хотоннорун, гаражтарын көтүрэн суох оҥорон, ыраастаан күп-күөх хонуу оҥорон эмиэ үрдээҕин чэбдигирдэн туралларын өйдүүбүт. Оттон бу оонньууга улахан көмөнү куораттан эппитим курдук Василий Екатерина Сидоровна баһылыктаах комиссия оҥорон турар. Итиэннэ бу оонньуу тэрээһинигэр Ноговицын Виктор Петрович оччотооҕу ыччат уонна спорт министрэ итиэннэ бу дьыалаларга сүрдээх элбэхтэ биһиэхэ көмөнү Андрей Савич Борисов баһылыктаах культура министерствота, Саха театрдара бу оонньуу сиэрин-туомун, аһыллыытын, хабыллыытын барытын кинилэр иилээн-саҕалаан, көмөлөһөн ыытан турабыт. Оттон стадион боппуруоһун ылар буоллахха, манна биһи стадиоммутун худда улаханнык кэҥэтэн турабыт. Итиэннэ бу стадиоммут урукку проект буолан олимпийскай стандарка эппиэттээбэт гына оҥоһуллан турбут эбит. Онон биһи оонньуу буоларыгар биирдэ билэммит улаханнык соһуйан, хаҥаттаан отсыпкалаан ити үрдэтэн, итиэннэ оччотооҕу хаҥа сүүрээн, тартаанабай дорожка тэлгээн, үрдээҕин итиннэ харгастатан турабыт. Оонньууга биһиги улууспут символун быһыытынан оҕус оҕуһу киллэрэн турабыт. Манна буоллаҕына биһиги дьоннорбутуттан эргэлэрбит төһөрдөөх элбэх үбэни-харгыны уонна туһуллан турабыт. Манна саамай улахан төһүүнэн буолбута Марыыс Мандар этэн турар. Бу ат оҕус хаамыытын ат сиппэт диэн. Онон бу сахалар биһиги дьиҥнээх көлөбүт оҕус буолар. Оҕуспут биһиэхэ оттуур, мастыыр, оҕуспут биһиэхэ барытын оҥорор. Уонна да кини ырааҕы айаҥҥа элбэхтэ сылдьыбыт уонна биир улахан көлөбүт буолар диэн биһигити оҕуһу оонньуу уонна улууспут символун быһыытынан бигэргэтэн турабыт. Тутуу туһунан этэр бириэмэтэ уустугунан да буолуо, үп суоҕунан да буолуо улахан куох этэ. Ол онно биһиги Олимпийскай дэриэбинэ диэн ааттааммыт, Хүлбэ диэни ити Ытык Күөлгэ киириигэ аан бастаан тутаммыт киллэрэн турабыт. Манна республика уонна кэлбит улуустар бары өҕөн-махтайан, үрдээҕин бу хаҥа хаҕалааһын диэн көрөн тураллар. Биһиги туппут бу хатыйа маһынан, талаҕынан оҥоһуллубут күрүөбүт, күрүөлээх ипподромутун үрдэ улаханнык эмиэ биир эмиэ оонньуу биир улахан көстүүтэ буолан турар. Стадиоммутугар ити эппитим курдук тартановай дорожка быраҕыллан итиэнэ кэҥэтиллэн тураллар. Оннуттан аат ахсаана биллибэт элбэх үлэ бу биһиги Ытык Күөлтэн саҕалаан көннөрүү, ырааһырдыы, кырааскаланыы үлэлэрэ ити эппитим курдук түөлбэлэринэн, нэһилиэктэринэн ыытыллан тураллар. Онуота кэлбит делегациялары биһиги нэһилиэктэринэн уонна улахан тэрилтэлэринэн үллэрэн сыһыаран турабыт. Бу Олоҥхо дэриэбинэтэ диэн Олимпийскай дэриэбинэ диэҥҥэ холобур Даайа Малара Нам улууһун кытта үлэлэһэннэр бэйэлэригэр түһэрэн тураллар. Онно биир дьиэни ыланнар Ытык Күөллэр Сунтаар улууһун курдук улахан делегацияны Ытык Күөл Тааттанскай нэһилиэк бэйэтэ көрсөн уонна кинилэри кытта үлэлэһэн баххара барыахтара дылы сылдьыһан тураллар. Бу оонньуу биллэн турар спартакиада спорт оонньуута буолар этэ. Манна биһи улууспа хаһан даҕаны тахсыбатах, билигин даҕаны тиийэ илик. Бэһис миэстэбитин ылан турабыт. Манна биһиги спортсменнарбыт сүрдээх улахан бэйэлэрин күөхтэрин көрдөрөн тураллар. Ити тустууга Петр Табананаптаан күннээх сылдьаллар этэ. Мас тардыһыытыгар Матананаптар, Роман Романович Романов курдуктар республика биллэр мас тардыһааччылара буоланнар бу оонньууга кинилэр улахан бэйэлэрин кыахтарын көрдөрөн тураллар. Уонна бу оонньуу бириэмэтигэр Колотко сулуһу тахсан турар. Манна кини мас тардыһыытыгар кыайан сүрдээх улахан Билиминэ эттэххэ дууһаны нууччалыы эттэххэ фурор оҥорон бу оонньууга мас тардыһыы курдук оонньууга улахан интэриэһи тардан оҥордо сахалар эрэ киэннэрэ буолбакка омуктар эмиэ кытталларын хааччыйан турар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон бу тэрээһиҥҥэ биһиги улуус үп-ас тиийбэтин өйдүүр буоламмыт бу билиэт уонна лотерея диэн ааттаан оҥорон турабыт. Маны таһаараммыт ол билиэттэринэн лотерея буолбут билиэттэринэн элбэх субботниктарга кыттыбыт дьону кытта аахсан араас үлэлэргэ хамнастарга туттан турабыт. Итиэннэ бу лотереянан улуус администрацията алта УАЗик массыынаны аҕаламмыт бириис оҥорон турабыт. Ол бириистэргэ бастакы бириис холобур күн аайы иккилии буоллаҕына бастакы бириис стадиоҥҥа киэһэ оонньуу бүтүүтүгэр оҥоһуллар этэ. Иккис бириис киэһэ киэһээҥҥи аат сүүрүүтэ бүтэригэр буолан оҥорон турабыт. Аат сүүрдүүтэ оттон саха аттарыгар диэн буолан турар. Онуттан быһы өйдүүбүт бүтэһик күн ат сүүрүүтүгэр холобур тугу УАЗигы сүүйбүт Михаил Бояров диэн БЖКХ рабочайа буолан кини бу массыынаны сүүйэн дьон-сэргэ сүрдээҕин үөрэн-көтөн тураллар. Оттон бастакы массыынаны оттон эмиэ биһи соһуйуохпут иһин биһиги киэн туттар киһибит Борис Мандар Неустроев сүүйэн ол массыынатын ылан эмиэ үрдэ улаханнык биһигини сөхтөрөн итиэннэ үөрдэн турар. Онтон ондаҕатардахха ол хаҕана улахан бириис быһыытынан бу оонньууларга наар УАЗик массыына турар үгэс баар этэ. Онуоттан биһиги оонньууларбытыгар 16 УАЗик массыына оонньонон билигиҥҥээҥҥэ дылы ханнык да оонньууларга ситиһиллибэтэх элбэх бириис туттуллан турарын бары бэлиэтээбиттэрэ. Ону таһынан бу оонньууга Сүрдээх элбэх киһи кэлэн кыттан, бу оонньууну көрөн баран тураллар. Манна МВД ити Семен Николаевич Назаров түмүк оҥорууга этэн турар 25 тыһыынча ыалдьыт кэлэн сылдьыбытын туһунан бэлиэтээбиттэр этэ. Манна МВД линиятынан ыаллыы улуустарбыттан элбэх булгаайыылар да буоллун, боростуой милиция да буоллун, үрдээх элбэх састаап кэлэн көмө бөҕөнү оҥорон тураллар. Оттон уонна бу олоҥхо оонньуулара, бу спартакиадалар тустарынан бу альбомнар таххан тураллар. Ол альбомнарга биһиги оонньууларбыт саамай элбэх спорт көрүҥүнэн итиэннэ саамай элбэх кыттыбыт спортсмен кыттыытынан бу улахан оонньуу буоларын эмиэ бэлиэтээн тураллар. Бу кэнниттэн биһи оонньууларбытыгар иккилии сыл буола-буола буолбакка, түөртүү сыл буолар буола оонньуу буолар буолбута. Итиэннэ буоллаҕына бу көрүҥнэрэ аҕыйаан биэрбиттэрэ. Урукку биһи оонньууларбыт курдук элбэх буолбатахтар этэ. Уонна оттон бу оонньуулар билигин эмиэ көхтөөхтүк бара туралларыттан киһи үөрэр. Оонньуу аһыллыытыгар республикабыт салалтата барыта кэлэн турар. Михаил Ефимович Николаев, Василий Михайлович Власов правительство председателэ этэ. Биһиги аксакаалларбыт Суорун Омоллоон, Василий Протодьяконов уонна да атыттар бары кэлэн кыттан манна бу оонньуу үөрүүлээх аһыллыытыгар барытыгар сылдьан уонна үөрэн-көтөн тураллара тураллар. Итиэннэ бу улуус баһылыктара бары бэйэлэрин хамаандаларыгар ыалдьан, кинилэргэ күнү быһа сылдьан оонньуу көрөн, кинилэргэ үрдэ улахан күүс-көмө буолан барбыттарын өйдүүбүн. Оонньуу оттон уратытынан уонна өссө буолбута мин санаабар бу дьон-сэргэ үөрүүтэ-көтүүтэ, дьон-сэргэ өрө көтөҕүллүүтэ диэн саныыбын. Оонньуу кэмигэр дьон-сэргэ көтөҕүллүүтэ үрдээх улахан уонна үөрүүтэ-көтүүтэ биллэр этэ. Бу биһиги дойдубутунан киэн туттуубут, бу биһиги оонньуу ыыта сылдьарбытынан, бу биһиги Тааттабыт диэн дьон наһаа дьоҥҥо уонна кэлбит дьоҥҥо барыларыгар көрдөрөн итиэннэ үрдээх үчүгэйдик көрсөн турабыт. Күнэ-дьыла үрдээҕин туран биэрбитэ. Манна күнүһүн күн бөҕө, онто түүнүн кэлэн ардаан барытын ыраастаан быылы хаптатан биэрэр этэ. Оонньуу иннинэ үрдээх улахан эмиэ биир биһиги үөрүүлээх түбэлтэбит буолан турар. Ол курдук хаас уу кэлбитигэр ытык күөлбүт күөлбүт олох уута түһэн хаалан оҥойон хаалбытын ити дьохсоҕоннор Победа нэһилиэгэ бэйэлэрин күөллэригэр киирбит ууларын ыытаннар Бытык күөл уулааннар дьон кэлбитигэр быһырда үчүгэй атмосфераны күөҕү. биэрэн турар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Тоодьуу тугу биэрбитэй диэҥҥэ оттон биллэн турар бу дьон-сэргэ сомоҕолоһуута биһи улууспутугар бэйэбитин бэйэбит итэҕэйэр буолбуппут. Бу халалта уонна дьон улуус нэһилиэнньэтэ бииргэтэ барыта үрдээн көстөн турар. Спорт көрүҥнэригэр үрдээх улахан эмиэ хамнааһын уонна стимул буолан турар биһиги дьоннорбут улахан республика улахан спортсменнарын барытын көрөн, күрэхтэһэллэрин барытын көрөн истэн оҕолорго даҕаны, ыччаттарга даҕаны бу мас тардыһыытыттан саҕалаан барытыгар кытталларыгар инники өттүгэр улахан хардыы буолан турар. Оннуттан ол билигин даҕаны ону өтөрүнэ ситиһиллибэтэх ити бэһис миэстэбит даҕаны көрдөрөр диэн этиэхпин баҕарабын. 2025 сылга Олоҥхо ыһыаҕа диэн биһиэхэ буолаары турар. Оттон биллэн турар бу Олоҥхо ыһыаҕа уонна Олоҥхо оонньуулара спортивнай күрэхтэһиилэр дьүөрэлиилэр эрээрилэр эмиэ тус-туһунан хайысхалаахтар диэн этиэххэ наада. Ону оттон киһи этиэҕи баҕарыллар биһиги Тааттабытынан киэн туттар оонньууну ыытыахтаахпыт диэн өйдүүбүн. Манна баҕа санаа быһыытынан баҕарыллар билиҥҥи халалта билиҥҥи нэһилиэнньэ бары биир санаанан улууспут иннигэр бу күрэхтэһиини улууспутугар бу улахан мероприятиены үчүгэйдик ыытыахтаахпыт диэн буолуор саныыбыт. Олоҥхо оонньуулара биһиэхэ тугу биэрбитэй диэн. Олоҥхо оонньуулара бу 99 сыллаахха буолбуттара ити үйэ бүтэһик оонньуутун быһыытынан биһи билэбит республикаҕа. Онуттан бу 90 сыллар диэн сүрдээх уустук уонна ыарахан кэмнэртэн тахсыбытыгар улахан биир биһиги улууска улахан үктэл буолан турар. Манна дьон санаата кэлэн, үөрэн-көтөн, кырдьык даҕаны бу биһи улууспутугар улахан оонньууну ыытан эрэбит. Ол ыарахан кэмнэр ааһан эрэллэр, барыта үчүгэй буолан эрэр диэн өйдөбүл баар буолбута диэн этиэхпин баҕарабын. Итиэннэ оттон бу хаҥа тэриллибит ол саҕана түөлбэлэрбит үлэлэригэр улахан күүстээх эмиэ стимул итиэннэ көҕүлээһин ылан тураллар. Интэн салгыы биһиги түөлбэлэрбит республика үрдүнэн бартан талҕанан билиҥҥэ дылы атын араас улуустарга да буоллун, оннооҕор бу куорат пригородтарыгар да буоллун үлэлии-хамныы туралларыттан киһи үрдээҕин үөрэр. Онуттан инники өттүгэр эмиэ сайыннаран иһэр эбитэ буоллар диэн саныыбын. Оннуттан бу буолаары турар оонньууларга улахан ситиһиини баҕарабыт. Билиҥҥи салалта, билиҥҥи нэһилиэнньэ биир санаанан улууспут иннигэр, республикабыт иннигэр, дьон-сэргэ иннигэр диэн үлэлээн-хамнаан ыыттахтарына, эһиил буолар оонньуу даҕаны үрдэ үчүгэйдик ааһыа диэн баҕа үрдэ үчүгэйдик ааһыа диэн саныыбын.